Country people o, make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human being. Originality. Eweleke. My ogbonge and amazing people. Wetin I hear today now say no, as I hear this one, say I must bring am. Hey! Na this one na im make me dey say make una see wetin person dey do person. Make una see wetin human beings dey do to their fellow human being. Hey, any other person na copycat o. Yes. Country people o. Una go dey see am now, na now una go know the real family of Judy Austin. These people, dem be pure confirmation of desperado people. Hey! Judy Austin family no get shame o. Chai! Can you imagine? I am not surprised though, anyways. Families wey fit allow make dem go carry somebody else, carry people come from Ogbomanu just because they want to answer Edochie by force. Dem go carry people come from Ogbomanu to come marry their daughter, knowing very well that Pete is a prominent person that everybody know. The papa come allow. What do you expect? They will do anything. My people, the matter wey I hear today for the media side, e get how e be me. But I say make I bring am come for una because you know say May Edochie might be quiet person. That doesn't mean anybody go just get right to just go to the woman domain. Come dey feel say you just do wetin you like and get away with it. No. May na action woman. She no believe in too much of talk. And she go deal with that person legally. So because this one now, e don dey dey too much. Yes. E don dey dey too much. My people o, the matter wey just enter my caban just now be say Judy Austin auntie, wey be the mother sister, e come carry phone dey go dey call May. Some people, eh? Even though say una dey feel say May Edochie na quiet person, e no mean say May na mumu o. E no mean say May na mumu. Una no just fit dey think say una go dey eat una cake and have it at the same time. No be May send your pikin make go dey give, go dey open kpekus for another person husband. Una no fit tell am that time say make she stay for Mr. Obasi house. The strength wey una dey use now wan take help Judy Austin, una no use the strength for am when she dey for Mr. Obasi house, wey e pay for her school fees wey your sister husband no fit pay. Una wan become famous people. Una want to chill with the big boys. Hey! Some family, dem dey very desperado sha. Some family na confirm desperara. Some family kitipa ilacha de anya. My people o, una know say Judy Austin mama don already dey colloquence already. So this time around now, the sister of Judy Austin mother, na im go dey contact May Edochie using a private number. May be no fair pick o. E come call back again. Na im May come pick say, "Who be this?" E say, "Na me, na me. Wetin dey happen?" E say, "No, nothing." He just dey call am, he just get him number, na him say make him greet am. "Greet me for what? I no dey sick. Wetin happen?" May never even know say na Judy Austin auntie o. Na she come tell am say she just call am make she come talk to am, make he advise am. Na im May say, "Advice, okay." May never know say na Judy Austin auntie o. Na he come dey tell May say, "Like this now, wetin just dey happen between you and the family?" Say right now, this thing don become family matter. Say you go marry Judy Austin for somewhere else, they know. But abeg, is there anything wey she go fit do to stop this whole thing. Say as far say you don go choose Judy Austin now, say he must marry am. And May come say no, he no want. He know say the kinsmen now say the marriage is not allowed. Say, but that one no mean say make he no talk, make he no advise May. Say as e be say May don decide to leave, why May, abeg, why you no just remove this matter for court? Make e just be say e just do am, everything just end, but e no go carry am go court. Why May no do am like that? Say make May just remove the matter for court. Na May tell am say, who you be? Say, I be elderly woman o, but please just do am like that. Na e go better for you. Na May tell am say, e be like say you dey look for something wey dey my mouth. Na May tell am say, I no get wetin I go talk put. I no dey interfere for wetin concern the elders of the Edochies. Anything wey dem decide, na dem know. But for you to carry phone dey call me, I want to know you better. Who you be? Na him say yes, so na him be the auntie of Judy Austin. Say wetin come concern me, concern you. Say no, I just say make I just advise you. I know say you no get mother again. Me, I am just like a mother. Na him say no, God forbid. You are not my mother. You can never be my mother. Madam, carry your advice. Take it away far from here. Go give am to your own pikin. I no need your advice. And if they send you, make you come get wetin dey for my mouth. You can never see anything in my mouth. Na so May take bounce call for the auntie of Judy Austin head. My people, una dey see wetin person dey do person. Wetin go concern this woman concern May Edochie. They wan go dey use style dey pretend like say they love her. Like say she want to give her advice now because May no know who go give her advice again. Now you wan give her advice. Hey, hey. Desperara. This people na pure desperado. Nkitikpa ilacha these people anya. Hey! You go dey call am say wetin happen. As I dey see am for the media side, I say, God, this kind of thing fit dey happen. This kind thing fit dey happen for family wey family no just get shame at all. Hey! Go dey call May. Say wetin happen. Unto what? Hey! Say make e withdraw the case. Una never see anything. 100 million naira I go pay am. If na me be May, na 500 million naira na I go write put. Una never see anything. Una go waka, waka, waka. Even you wey be the auntie, you go enter Akuna Abuja. You go carry your old kpekus enter Abuja. Go work money make you wan take pay. Yes. What is that? Who dey give una the infantry to go dey call May? To tell am say wetin happen? She send your sister pikin message. When your sister dey go dey do otumokpo here and there before she come coloquence, you call May. The time wey be say your sister pikin dey go dey chop person husband, you call am to order. Ndị ala. I like as May bounce your call. May, abeg, no dey pick any private number. Don't pick them. Ndị ala, ndị ala. As I hear am for the media side now, say no. I must carry am come for my amazing people. Make una dey hear wetin person dey do person. Make una dey share this video. Na so I see am o. Thanks for watching. I am Patience Blogs TV. Una bye bye yo.